sehingga terjadi penampakan kayak gini. Ini tadi lupa tidak saya lepas, ini kan dari obosan tikus. Nah, jadi caranya ini kita pasang dop motor, kita bolong di sini lurus dengan cop itu, buka tutup cop itu nanti fungsinya dop ini nyembur, gas ini nyembur di dop ini ke coknya itu. Nanti kita atur coknya, sesuaikan gasnya itu, dan saatnya kita coba apakah hidup apa enggak nih. Mari kita mulai mencoba ya kawan.